Салҕыы миигин туох күүтэрий? Салҕыы диэ. Салҕыы күүтэр миигин кыайыылар, дабайыылар уонна саҥа тахсыылар. Үөрэхпин бүтэриэм, дууһам сытар астынар үлэбин булунуоҕум. Ыра баҕа санаам бастыҥын толору. Уонна сүрүнэ диэн бары болҕомтобун бар дьоммор, төрөппүттэрбэр уурарым чахчы. Инники диэки эрэллээх хардыыны оҥорорго дьиҥэ олус диэн судургу. Онно биһиэхэ кэминэн тургутуллубут сахалыы сыһыарылар көмө буолаллар. Кыра эрдэхпититтэн олох бииргэ улааттахпыт. Бииргэ охсуһан хайаан, аамы чугас киһи буоллаҕа дии. Слава кыайыытын эһээтигэр Романов Софрон Романовичка анаабытыттан үөрдүбүт уонна махтанабыт. Антон Славаҕа ватсаптаабытым дии. Саамай сөпкө решение оҥордо эбиккин диэбитим. Сиэҥҥинэн киэн туттаҕын да? Киэн туттабын аһар. Мен сиэттерим бары үчүгэйдэр. Хатта иһиннээхпин, икки хос сиэннээхпин, бай бабушка. Мен анаабар биир-икки сылынан ахтамман кэлиэ диэханыбын, тохтообот диэханыбын. Бу хырыыга көрөн бараммын олох наһаа астынным. Публикаҕа оонньуурун көрөн бараммын. Уже олох атын киһи, атын Слава. Дороолорун доҕоттор, ол курдук булан бүгүн биһиэхэ Дыгын Лайв каналыгар өссө биирдэ Вячеслав Дьяконов номнуо Дыгын ааста, Дыгын Ньютон 2023 кыайыылааҕа кэлэн олорор, онно ити кыайыы туһунан биһиги кэпсиэхпитин баарабыт. Сәп, дьэ дорообо. Хэ, настроение да? Шей. Бүгүн биһиэхэ бэс ыйын 30 күнэ дии, ровно где-то 6 күн ааста. 6 күн ааста Дыгын кэнниттэн. Онно туох диэн бу хоруйан эйиэхэ эргийбэт олоппосторо аҕаллыбыт. Хамсаабат уонна психологически бэлэммит оттон Уже хамныыларым. Уже сәп хайдаххыный отон хайдах аастыный бу дыгыммыт туһуна хуу диэтин да Та хуу диэтиэхпит Та дыгын олохолуу быһа дьарыктанан ыараханнык ааста. Тон погода уттаҕына итиэтэ. Айан аннара хоноһодьуутун да ханнара чугастыы Саталга хоноһодьуутум. Чугас 10-15 мүнүүтэнэн тиэбит. Пробка диэн билбэти. Сэ, бу дыгын туһунан онтон хара манныгыттан саҕалыаххайын, холобур, бу дыгын көрүннэринэн бары хумаарым сөп. Хэтте көрүннээх этибит, бастыы иккис күннээх этибит. Бастыы күҥҥэ бэлэмнэнэргэр ити холобур утуйуу чааһа, холобур пятницаҕа, бээтинсэ күн төһө долгуйан, ол уже саталга хоммутунна пятницаҕа. Интэн аалык. Тон утуйуум буллаана бу хыл башы туох этэ. Туох диэхэй, утуйуу мин олох үчүгэй буолбута. Долгуйуу миин кыра киһи оҕус этэ. Та баар этэ, конечно, но туох астааҥҥы дыгыннар курдук улахан уох этэ. Туох диэн, мин ити аҕан интервьютун көрбүтүм хэп, ол онно улаана кини туох диэн кэпсиир этэ. Бастакы республика ай абсолютканы кыайарыгар ди, абсолютканы кыайарыгар кини тугу эрэ түһээбит этэ, мүһэлээх турарын. Үөһэттэн туора мүһэ биэрэллэрин түһээбит этэ. Федор Матвеевич Дегтяревыгар тренерэ кэпсээбит, онно ол тренерэ сразу дьэ явно шеют. Инник курдук түүл-бит эйиэхэ бар буолааччы да? Ох, ата мин түллэрим олох туох баайлар. Фантастика индия пай, короче. Холобура? То онно онно ханна эрэ вообще космоска дьаан эрилэһэ дьаан инди атын кыыллары тохсоҕоон Үөһээ Онно кыыллар автомат тута дьэрэлэр индия курдук буолааччы. Онтон буллаана эдьиийим түһээбит этэ. Короче, туох диэн түһээбит этэ. Үс төгүл үһүн проваллаан баран бастыыр диэн түһээбит этэ. Дыгын иннинэ. Ону миэхэ кэлэн эппэтэ, аны Дыгын кэннэ кэлэн кэпсээбитэ. Да, хаһан түһээбит? Говорю, бу туох барды? Ол пятница, пятницаан түһээбит этэ. Дьэ. Аны миэхэ кэлэн диэн кэпсээбитигэр соһуйбутум. Ол ким өттүнэн эдьиийим буоларый? Ийэм бииргэ төрөөбүтэ. Двоюродная эдьиийим буолар. Ох, кэрэхсибиллээх дьыала эбит, а? Да, жестко барда тугум, куйахам. Кэсээбитигэр туох чаһынаабыккын это? Ата бэйэм эмиэ инник пуу хайдар маннык этим соһуйан ылбытым. Бэйэм тугу да түһээтэм так. Итиэннэ бу Дыгыҥҥа бастаан киирэргэр кувырок оҥорбутун дьэ. Эмиэ туох эмит туохтаах да туора суолталаах этэ да иһигэр? Итини уже токкуйдаабытым ыраатта этэ. Кыра сылдьан ити бүтэһик пинииҥҥэ тустарбар туох ким Хасан Яздани диэн ити иранец баар дии. Оннук курдук тустаҕын диэбиттэрэ. Ону улаан ити кини кууру пүрүөтүн ыстанан баран киирэрди. Ону өйдөөн кэлбитим. Хайда эрэ ол кыра сылдьан ини диэбиттэрин. Оттон инник киирэбин диэн буолбута. А что заготовка да? Эмиэ кимиэ да кэсэбэтэ. Ох, они вас кэпсээбитим. Итэҕэйбэтэхтэрэ ким даҕаны. Эс бүтэрэйин диэбиттэрэ. Оттон маамалаам иин. Кырдьык что ли диэбитэ. Улаанаттан. Тоннук киириэм диэбитим. Тон явно оҥору хуоҕа дии санаабыт этэ. Ону дыйыҥҥа көрөмө соһуйбут этэ. Дорооболорун бу ассырда уону төрдүн ааспыт награждение кэллибит. Ханна кэллибит? Хатаска. Хана кулукка олохтаахта. Аха. Долгуйаан да? Тон кыратык долгуйуу бар. Били хаччыгылаан дии. Аха. Бэртэн бэрт, чулууттан чулуу уоламмытыгар Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕар Вячеслав Дьяконовка биир мөлүйүөнү туттарар. Хайдах ааста дьаһанаатын? Мероприятие. Бүгүн тэрээһин. Олох туох таһымнык сүрдүк ааста. Таһымнаахтык ааста. Хайда бу тохон арыйан көрөлүк гына коробка. Чисто маарын көрдөхпүнэ кэти дарбааса олох икки күүстээх илиитэ тутан монторору ыыппатты. Билин барангыт хайы пахалгы хайдах салгы тугун ааты билин. Там билин хатас кэнниттэн төҥүлүө барар дьахтаахпыт мээхаласка эбээлэр таххай дьахтаахпыт. Аннара ийэм дьана да? Ийэм дьана. Туох чэ хааны дьуккуну бүтэгин? Бүтэгин ата мин нар барабыннык. Билемелэх булахпына бараатыбыт. Типа быйыл оччо хадьыбытын уже? Быйыл хадьыбытын. Мин олох билэ хаддара ынырыгар болума баранар диһанаабытын. Сеп киирэн турдубут, киирэн туран бараммыт киһи баата көрүстэ, ынырык элбэх киһи этэ дии олохтоҕуоруһа мустубуттара киирэн көрүстүлэр уонна бастакы биһиэхэ үс төгүл үс. Ыстаны чааһынатта ыстаныбытта отто олох хомуйуу бар. Тренердэрим да хомуйдулар быһыылаах. Кыртык хайаабыттара, тон уруйаадьыбыттара, ыстаныгыттан үөрбэтибит диэннэр, так эҕэрдэ диэбиттэрэ. Туох Дьарыкка дьоммун 33 миэтэрэ оҕуһун ыйан түһэр этим. Ону уоллаана инньэ кэлэн баран туох буолбутун билбэппин. Оттон үксүн барыта дьарыгым киэнэ дорожкаҕа буолуо дии. Онтон итиннэ стартыырбытыгар, скорость набирайдыырбытыгар буор дии, оттон сир этэр дии. Онно баҕар табыллыбатым дуу, хайдах дуу. Дии баар кичик дорожка. Буор мэһин диирэ буолуо Наҕылыччы баайда күүрэ. Маннык бастакы толчогун туф халтырытан иин ылар этэ. Долгуйун улахан уоҕа этэ маннык умайар этим. Ыстаныахпын иин баҕарар этим. Табыллыбата. Уон биирис буолан бараҥҥын туох ханаа киирбитэ? Туох ханаалар киирбиттэрэ. Уже бастаабат буоллум быһыылаах диэн анаабытым. Оттон уже кыратык хайаабытым. Паникалаан иин киирбитим. Онтон аҕам кэлбитэ. Аҕам кэлэн баран, ханнык эрэ сыллаах диэбитэ, Дыгыҥҥа эмиэ ыстаныытын проваллаан баран эмиэ бастаабыт этэ. Ини диэбитигэр биирдэ хайаабытым маннык. Бачча кэлэн бараммын киирсиэхтээхпин диэммин до конца. Күөдьүйэн биэбитин дьэ. То умна эспитим уже. Буолбут буолбут диэбиттэрэ. Оттон Төҥүлүгэ эбээбитигэр баран эрэбит. Бары. Үчүгэй ас, минньиэс ас. Күүтэбин диэххэ. Так, оттон анараа тиийэн баран Төҥүлүгэ киэһэтин ыһыах иин буолуохтаах, ат сүүрдүүтэ иин буолар. Онно эһээн ата сүүрүөхтээх. Киэһэ аҕыс чааска. Спейдыгыт да? Спейдыгын бит. Биһиги эрдэ кэлэ алдыбыт Славалаах паромунан барбыттара. Биһиги бу моторканан кэлэммит уже эбээбитин кытары манна саҥа сиэннэр буолар да. Бу бэрэски чубурек бартын бэйэ тастаабыта. Чөккө диэн. Астыгын, дьонуҥ кэллэхтэринэ астыгын. Үөрэ көтө. Кутталаах баайаны. Тоҕо? Это, бэйэм күккүлэбин ол бля айан дьоно кэлэр астарын барытын сиэн биһиэхпит Ээ, чуутуттан си өссө астара нөл бохпа. Ээ, мен көҥүл биллэ. Чэ бэккэ аһыхын сөп диинэ. Аха. Манта киһи дьакын уктутар аһала. Николай Хадьаханов. Онтон тутум эргии тутум эргии эргииргэ киирибит иккис көрүммүт эрин ньиҥинэ Артем эрин ньиҥинэ эргиппит дьааканап хэтте ону кини оҥорбута кыратык эмиэ халабырааһыннар киирбиттэрэ да хэтте ону барбытыгар Оттон хим биир баар быкыра. Тан тутумҥа маас туох этим, уверенный оҕус этим. Хэтте онтон аһарыттаххабын диэн мин билэр этим. Тан дьарыкка Күрэх иннинэ икки неделя курдук этэ быһыылаах. Эттуон, эттуон иккини дуҕаҕа эргийбитим. Ол аата күрэхтэһиибэр эмиэ биэхтээхпин диэн. Оттон уверенный аҕыс этим, үчүгэй этэ. Хэттон алта дьикки хыллаабытын да рекордкар. Онтон бастакы буолбутум эбитэ хыллыам этэ диэхиним. Дьааканап Артем оттолох үлэлэттээх аһын биирэтэ. Кырдык аһайыы бар. Тох чэничи уонна кыратык үгэстээхин не тутумга. Уже хаастаан да номно хаастаан да көрдүбүт. Че тутумнаан бүтэн барангын бу оннук үҥээһин курдук. Та уже традиция курдук булаалы. Бэйэтэ автомат эминник тутум барар. Бэппин. Тэннэ махтанабын биир охтуотахпар махтанабын. Маһым таххаалбатаҕар махтанабын биир. Кыттылаах баай. Дьулустан хайаабытым, кыһыйбытым. Дьулус өссө да оту төкүндэ хаалбыта көрбүтүм. Повтор көрбүтүм. Оту төкүндэ хаалбыт этэ да өссө даҕаны төрдүн төттөргүбүт этэ. Ол туоҥҥа тиийиэх киһи. Сүйдэ. Слава Дьяконов. Привет. Орон жестко хаятыгыт эркидиитэ. Слава туһунан кэпсии иитэр булаха төһө чаас табанна кэлээччи төһө кэлээччилэр Нар кэлэр эбээти эһэтигэр нар көмөлөһө кэлэр. Эһээм диэн баран ол өлбүккэ. Эһээбин уонна миигин уонна эһээтин сүрдээх сөбүлүүр. Хаамай сылдьар кини. Бары да кэлэллэр. Үлэ буоллаҕына, иҥнээтэҕинэ от-мас буоллаҕына барытыгар көмөлөһөллөр. Бу гараж туппуттара уонна окко уонна наар баар буолаллар. Артур эмиэ баар буолар, Слава эмиэ баар буолар. Бары кэлэллэр. Вера эмиэ кэлээччи. Антон оҕо сылдьан төһө мэник оҕо этэ? Мэлик да мэлик этэ. Ити бу соһор баар дии, ол онно наар соһор этэ. Уу соһор тэлиэгэ барбыт да. Ол онно дьаһасы да турар даҕаны ампаарга барар уонна ону ылан баран да маны тэлгэни биир гына соһор этэ. Тох сыаллаах соһор Билбэппин тоҕо оннугун наһаа интэриэһиргиир этэ. Сос хос бадарааны бадараанна ууну уунан сос булар. Уонна великтир этэ. Иккиэн Артурдуун иккиэн жестко великтыллар этэ. Великэ хойуппай үөрэммитэ ол эрээри. Мин үөрэппит. Только велосипед тэбэргэр дьэ эрэйдээх баайа этэ. Өр баайа тэппэккэ сылдьыбыта. Тоҕо эрэ наар маннык күннэри барар этэ наар. Үс сылы быһа тохтообутум үөрэппит. Олох турар бэйэн? Турар бэйэм аһа. Онон велосипед тутан бараммыт кинини олордобун, эбэтэр кини задний тугар олорор, онон оннук тэбэн баран наар маҕаҥҥа барабыт. Дьонун көрөллөрө буолда, ким да тугу да диэбэт этэ. Ол хас сааһыгар буолай? Ото убайа харас тэппитэ. Кини арыый да хойут тэппитэ. Но жестко түргэн дьэ онтон ылата дьэ олох тохтообокко алахтан ититэр. Сөп, онтон чэ хаамай мин ханыхпар накаллык эйиэхэ бастыы күҥҥэ мас тардыы аастаабыта. Хаһыы-хыы, киирии-тахыы. Бастыы киссиэн сразу Колялыын этэ дии. Олох туох олус киссиидэ. Тиһилээх. Тиһилээх, хула. Туохтаах киссии буолла. Мас тардыһыытыгар төһө накалламмыккын олох? То барыларын кытта киссэргэ бэлэм киирбитим мин биир. Туох кимтэн даҕаны хайаабатаҕым маннык. Куттамматаҕым диэххэ да. То маннык мандараж суох этэ. Любой киһини кытта киирсэбин иһин уһулга биирдэ буолар күрэхтэһиибитигэр кэлэн ол киһи миигиттэн күүстээх диэбэккэ, онтон 100% үлэлээбитим. Онон улахан мандараж суох этэ. Ата Колеттан хотторбуккун кытары сөпсүспүтүн да судьялары кытары. Оттон дьоннорбор буллаана суох диэбитим. Таманна на камера. Туох индиэттэр ини, оттон высокомерный индиэн. Оттон им биир киһи хотторо киирбэт бу им биир. Кыйдым диэн Бу хатылааһыны көрбүтүм билтээсэп ситовара диэн хаҥарар эбит бу маннык иккис маскыта үһүс маскытыгар дии үһүс маска бу маннык баран иһэн туора диэн айаҕа хамсыытах диэбит иститин да Тягата миэхэ кэлэн испитэ быһылааҕыта онно эс диэн хаалбыта ону истибитим мин ону о бу эс диэтэ уже тарбаҕа баран эрэр быһылаах диэн аабытым онно ити тарбах жестко үллээбит бэйэтэ хөхпүттэ чоҕоно тарбаҕа барбытыттан оннук быһылаах теккен харылаах айын олорор этибиттэн тарбах барарыгар ханалас буолуо этэ диэн Антон кимниин Дьулустуун киирсэргэ? Дьулустуун Харытов киирбиппит. Та Дьулустуун бастыы маска киирсэ сатаабытым. Онтон олох истиэнэни тарда олорор курдук Дьулуска киирдэххинэ. Онтон Уллаана иккискэ Уллаана киирэрбэр чэрдэрим барбыттара. Онно арыы кэппэтэ. Оттон уже кыайарга оттон травмата суох диэн буолбутум. Толкуйдаабытым. Тоже Дьулус диэн Дьулус. Бастатан туран бу ханна кэлэн олоробутуй? Бу Төҥүлүгэ мин төрөөбүт дойдубар төрөппүттэрбэр. Хайдах ааспытай оҕо сааспын? Бу манна буолбута да барта? Оҕо ааспыт дьэ. Оҕо ааспыт манна барыта буор-буор хайаатар да олох хаса дааҥыллы оонньуу ким да тугу да хааччахтаабат этэ. Ата тэлгэһэҕит олох ынырык улахан дии. Киһи манна саха буолан ньоотоҕуна хасайдаан ылан ньоххо хаппыалаах этэ. Дии курдук. Ыһыллата биккити бары бииргэ төрөөбүттэр. Бары бииргэ чоҕуна этиһэн оккоһон күлэн үөрэн бары бииргэ дии. Бу оттоох көрүбүт ырыахтаа курдук этэн балтыбын маннык туохтаан кыһырсан баран манна стрелка аҥарар оттоох көрүөҕ үс чааска тиийээр Онно көрсүһүү болар диye. Да, анта хайда Антон Николайдын хайда бисүүкүтэй? Николайдын былаана манна 96 сыллаахха ну 97 сыллаахха ду десяткин күрэхтэһиитэ буолбута кыһын онно кэлэ сылдьан күрэхтэһиигэ билсиппит Кини манна күрэхтэһэ дьэ эһиги дьиэтэ кэлбиккит дьиэтэ кэлбит күрэхтэһии көрө барбыппыт подругум кытары однокурсникпыт баар этэ манна дьиэбит эбиэт эбиэт бириэмэтэ манна чэйдии аҕалбыппыт однокурсникпытын аҕалыахтаах этибит ону буллаҕына Коля залтан тахан кэлбитэ ону кинини мэлдьи кэлбит ону билсибиппит Разы дьиэр аалы Атын маннык эбиэттии кэлбитэ наһаа билстэхпитчэ онтон биир залга дьарыктаммыппыт онтон дальше Сеп, хорошо. Николай Дьяконов хас сыл дыгын кытыбытай уопсайа? Аҕыста. Аҕыс аҕыс сыл да? Ол онно төһө долгутуулаах буолааччы ити аҕыс сыл? Улаханнык долгуйбат хайдарынаар кыайа инде саныыр этим. Маамыстыга тугар вообще билбэккэ да барбыппыт. Ханнара Туймаада ыһыаҕа, массыына индир этэ. Аны вообще батыһан эрэ барбытым диэн курдук. Отой биир долгуйаҕын гынан баран хандарынаар кыайа инде саныыр этим. Онтон бу Слава киссэригэр олох атын чувство индиинда. Ари туох атыннааҕа эбитий? Онтон хандара кыйтан хаалыы диэн мин ааттан. Хайдах буоллан ичи киэһэ дыгын кэнниттэн 11 аҥаарга бүппүтэ дии. Тиэбитигэр тиийэн бараммыт биир аҥаарга утаҕаска үчэйдээммиппит. Та олох хайаабытым. Дьиэбэр тиийбиппин кэннэ иҥиирдэри мин тардан хаалаабыттара. Тоннору көрбөх иринэ. Некрону нужно тардар этэ. Букки буттарып. Оннук күүрдэ биэн аны булчуна манна хаалаалар. Онтон нэһиилэ маннык түһэр. Оннук олох робот курдук хааматылыыр диэбитим. Туох испитим. Стакаҥҥа туус быраҕан испитим. Оны үчүгэй буолла быһалаах диэн Сразу утуйбутум уже, жестко халайбытым. Олох ааттаҕына өссө утуктаалбытым. Ороҥҥо сытан баран душтанан хайаан баран утуйаалбытым. Оттон стратегия быһыытынан буллаҕына, окко киирэрбэр били маннык изолента бааммытым мана. Били атаҕым халыбырааччы миэнэ. Ону баҕар көмөлөһүө диэн мин тэриммитим. Ага вообще халыбыраабатаа охторбор. Туун да халыбыраабатаа. Дэр увереннай баайта кыппытым. Түһүлгэ биэрбитэ. Ытарбытыгар бастаан умса ытар этибит. Онтон билин уже маннык подъемҥа ытар булаабыппыт. Онно улаана перестрелка вообще табыллыбатаамарба. Маннык присылбы ханнатан хайаан чэһин булбутум. Ыарахан оҕус этэ. Миэхэ бүтэһик тииммин интэриэһинэй баайдык таппыта. Маннык ытан бараммын, кырдьык тута түһэн баран маннык охпун түһэрбитим. Ону оҕо ээ бу тугум турар диэттиин. Ону манаан баран иһэр курдук көрбүтүм бэйэм. Таппатым дии турбутум. Ону маннык хайда эрэ маннык сиргэ түһэн баран маннык ыстаммыта. Соһуйбутум. Хайдар туора баран иһэр курдук көрбүтүм бэйэм. Обычно маннык ытан бараҥҥын көрөҕүн. Көрдөххүнэ көстөр. Примерно түһэрэ, увереннай оҕустара. Инньэ бүтэһик ытыгар олох неуверенно курдук турбутум. Давай Хата саркыраан. Кырдык таарыйан. Бу айаннаан кэллибит түбэҕэ. Хас чаас айаннаатыбыт? Балтараа айан курдук буолла да. Бу кэлэн ирбитин аһата сылдьабыт. Диэн саха дөйбүүрүнчэ олох суох бас туохпут сылааһын тиэрдэн тураммыт эһиэхэ уонна бу көмүс харысхал өссө даҕаны халгы кыайыы хоту халҕана Привет. Слава манна эмиэ мэлдьи сылдьарда аҕатын кытары. Кини кыра дааны сайын өттүгэр наар манна баар этэ. Ити кэнники те оскуола үөрэнэр иҥниир буолан бараннар дьэ ол онно да тэйбэттэр син биир маннык кэлэллэр. Аны билигин арый улаатан бараннар окко иҥҥэ этэ барытыгар онно ол тэбис тэҥҥэ сылдьыһаллар буоллаа дии. Билигин ити дьэ оттуу кэлиэхтэрэ сотору. Манна бирээмэ сүүрбэччэ киһи буолар. Туспа ыһыах курдук да. Антон быйылгы дыгыны көрдүгүт да эһиги? Көрөн. Телевизорна. Хуох миэхэ түлүпүөммэр ютубка холбоон биэрбиттэрэ. Манна бэйэбитигэр телевизорбитигэр туох НБК хуоҕа. Иннинэн көйөн көрбөтөхпүт ютубка холбуһатаабыппыт даҕаны көйөн холбооботохторо. Иннинэн түлүпүөммэр көрбүтүм. Хайдах астан төһө долгуйдууну манныгы күҥҥэ? Бастакы күҥҥэ те бастакы диэн били урукку оонньууларыгар эмиэ оннук курдук этэ дии. Онтон туран хайаатым те үчүгэйдик иһэр дии санаатым, онтон били тугун көрөбүн. Жеребьевкатын көрөбүн. Ол иннинэ наар бастакы, иккис, үһүс те киирэн били туохтуур этэ дии. Онтон быһырыыга көрдөхпүнэ арай кэнники диэки. Очоҕо Мария сынньанаман киирэр буолбут игин диэммин саныыбын. Уонна Коляр ийэбин. Коля ити жеребьевкаҕыт хайдаҕай инньэ диибин. Үчүгэй быһыылаах дии диибин уонна аа дьэ мама быйыл жеребьевката үчүгэй инньэ диэтэ. Онтон бастакы күн дьэ бастакы буолбутунан отон били ол иннинээҕи сылларга оннук буоллаа дии. Ол иһин били хайаамын кэтэһэбин саҥата суох. Иккис күн буолла. Иккис күн. Туохха бастаабытыгар ох сааҕа ээ ох сааҕа хайаабытыгар онно олох Дьэ бастакы миэстэ арааһата биһи сиэппитигэр баар буолла быһылаах диэммин олох араас эрэх-турах санаабытым. Ол иннинэ наар ити туохха ох саатыгар туохтуур этэ дии. Тэбиллэр да? Тэбиллэр этэ. Үчүгэй баатык инники иһэн эрэн кэниэр тэбиллэ аалар этэ. Ол иһин хайаамын ох саатыгар көйбүтүгэр олох араас туохтуу түспүтүм, үрдүү түспүтүм. Дьэ арааһата бастакы миэстэ биһиэнэ буолар буолла быһылаах диэм. Дикэде, Слава. Хаста бырахтыгын Иван? Үстэ да? Үһүс бырагыга да? Дыгыҥҥа үһүстээн кыттан баранылар. Кегүтэн спинниҥи үһүстээн баран барылар да. Барыта үһүстээн буолла. Дана, чокка де. Хас киэрни бер ити перекат аттыгар. Тугу тугу ите хумаарын Слава те агаң аган мастеркатын кеппитин Аа. Ити чааһын туһунан кэпсээрэ. Хан ты мастерката бастанан туран Николай Дьяконов таҥаһы үчүгдүк кэтэр эбит да. Билбэ хылыбыһа. Anta тигракый туохтаах этилэр. Хайдылаах энэтилэр ону баран эжийбитэ тиктэрбиппит. Бардын олох идеально оҥорон биэрбитэ. Эрдэттэн итен былааннаабытын да? Аттан мастерка баар этэ, ну ийэм эппитэ. Аҕам мастеркатын кэтиэн да диэн. Ону кэтэн көрөн бараммын маннык туох иһин халаас иин баай этэ. Блин, разминкабар олох оһуобай диэммин. Аларга ханаммытын дьэ. Аҕан туох сири астынар? Ону кэппиппиттэн да. Атын баар уруккутун иин кырты ханааммыта буолуо. Хайда әлде болду. Саҕа махтаната Инстаграмын көрүп, Инстаграмыгар ол үөрэ көтө таһарбыт этэ. Мастерка сторила дьэ. Байанайдаах мастерка. Ата миэхэ эмиэ олох күүстэринэн эмиэ этэллэр. Таһаар да таһаар диэннэр, үчүгэй баах хаартыскалар диэннэр. Тача состояние үчүгэй диэ. Билигин оттон олох тоһоҕо рамкалаан бараҥҥыт ыйаан биһиэхэтин сөп ба. Онно кыракый Коляны кэтэһэҕит. Киниэхэ кэтэрдиэххит онно. Кыракый бырааппытын күүтэбит. Ол киһи эмиэ туохтаах ымсыырар, эмиэ дыгын онньуулар. Оттон хайдах улаатар? Үчүгэйдик оттон барыта тэҥҥэ оллаана киисиэҕэ. Антон, онтон сүүрүү кэллэ, дьэ бары абааһы көрөр сүүрүүлэрэ кэллэ. Олох хайыырдэ. Сүүрүүгэ үчүгэй хаалаабытын. Сүүрүүгэ аһа старттан былаан баар этэ. Стартка олох хайаан да Никита кыахтаахпын диэн бэйэм токуйдаабытым. Онно да түмүккүнэн Түмүкпүнэн хэттис буолбутум. Толох хайаабытын. Үчүгэй баат күүрэн иһэммин эмискэччи күүрэ аалбыттара. Оттон миэнэ инник гынара таҕам тоҕо эрэ 300-гэ. 300 метрин үчүгэй баат иккэлэбин онно 100 халлаан олох баша тутаа биэрим. Билтээһэбит төһө түргэнник ааһар эбит уолаттыгытынан. Молния курдук күүрэр. Ынырык кытыннан иһирбитэ дии дэсэ. Инне явно 400 хаһар лишнее явно иһирбитэ буолуо. Олох Шактарын ырыккиэннэрий ол көрдөрөн туран хаалаалаан. Маннык ол видео көрдөххө маннык бары хиттэрэн иһэр уотта көрөллөр үтүөн атах тыыһырда айхал гиэнэ. То туох киһи тыынара иһиллэр. Тыынара иһиллэр. То атах тыаһын истибэтэҕим но киһи тыынарын чувствуйдугун иһин биир. Бу Дыгын Анютын төһө уруккуттан интириэһиргиитий, кэрэхсиигитий? Оо, ша уруккуттан була Коля күтүттү кэлиэҕиттэн. Те Коля интервьюта кэрсиирбит да эжэйбин, э кэргэммин уонна балты кэргэним балтытын кытта один конец барбыппыт диэн. Ол мин турабын. Онна ото кыжыкты оннук барбыппыт. Ол онтон хааланнаажы, тоҕон аас сылтан. Бастаан Коля, онтон Артем, Барданян, Коля брата, онтон бэйэбит оҕобут Слава. Онтон тоҕон аас сылтан. Хаалаан күн бүгүҥҥэ Аха, ыһыах Туймаады диэн биһиэхэ ассоциируется с играми Дыгына диэн. Бу буллаҕына урукку эһэлээх эбээбит дьиэлэрэ тураллар. Турар. Онно улаана бу мантан бу кыракый дьиэ көспүттэрэ. Манна туох та уоту иһин төлүүргэ улахан дьиэ буолан. То онно бары улаатаннар уже куоракка олоробут иин дьиэ курдук туспа дьиэлээхтэр. Онно бу иккиэн олороллоругар бу манна кыракый дьиэ туттубуттар. То бу манна кыракый дьоммут наар наар сайылыын кэлээччибит. Ону улаамандан элбэх оҕолору мунньар этибит. Онно сасыылаах иин оонньуур аҕай этибит. Бу дьиэлэр үрдүлэринэн иин саха крыша саһаан масынан ныр киирэн иин диэки курдук. То онно бу хотуртаата эһээбитинэн гараж туппуппут бу. Бу бэйэн тутуспутун да? Бу бэйэбит убайбынаан, онно эһээбинээн туппуппут гарааһы. Бу реально көрдөрөр буллаххына дьиҥнээхтик ынырык улахан ээ олох маннык үс төгүл үс спокойно хаайаҕын дии. С разбегу да. А, с разбегу брошь барыаххын сөп бу тэлгэһэйигэр. Бу бу тэлгэһэйигэр бу эбээлээх эһээн сиригэр хаамай хөбүлүүр сирин ханна баарый манна? Хаамай биле оҕо сылдьаргыттан хөбүлүүр кэлэр. Хаамай хөбүлүүр бит бу ньирэй үйэтэ турар. Туох баар дии? То манна хайыр этибит. Наар манна мунньустан олорор этибит оҕолору кытта. То база курдук булаабыта. Штаб та. Штаб курдук аха. Онно киирэн тэмэниктиир аҕай этибит. Бу кыра дьон штабпыт этэ. То манна хайыыр иин этибит. Кыра дьон ыаллаах иин онньугун. Оҕолор кэллэхтэринэ. Манна кухня буолар, ороҕор чааннык маннык. Маҕаһыын буолар, ким эрэ дьиэтэ буолаалар иин диэ курдук. Манна дьигинэн урут уруккуттан маннык размердаах була. Билин көрдөхө кыра баа курдук да. Аа, ол кыра артахпытынан нурук улахан булла, манна сүүрэн кирээн олох. Бу бастакы великтер бу диэн курдук. Күддьэн бүппүттэ. Бу эбээ үөрэппит биэриги бутурарда. Аттан бу манна даҕаны үөрэппитэ аттан. Хас да великке үөрэмпитэ дьиинэ. Убайдааҕа мин великтернаан иэн сылдьар этим хороҕор манаан да сылдьаҕан. Бастаан буллаана ити тугугар тимириэр олорон тэбэн хаалаабытым. Иһин табыллыбыта онтон дьэ нормально тэп диэбиттэрэ ити олоппоһугар таххаҥҥын. Тэппитим табылла албыта. Онно дьэ дьэ уже кэлбэккин диэбит. Сэбээн билиһиннэр ким диэҥҥиний? Дьяконов Артур Николаевич диэммин. Слава улахан убайабын. Бииргэ төрөөбүт. Бииргэ төрөөбүт убайа. Хас сыл улахаҥҥыный? Икки сыл. Слава тээн тускунан кэпсээн ааспыта биһиэхэ. Элбэхтэ оҕо сылдьан, элбэхтэ мэниктээн, элбэхтэ охсуһан. Этиһэн Дьарыктына дьаниннар охсуһар этит. Кини тугунан иккиэн тустар диит Бастаан тустар диит. Мин баскы класстан, Слава мен баскы класстан киирбитэ. Антон? Уже намҥа мин былаана куоракка душа опять ту ханнык тута уже идеапын дьиэбит таһыгар баар. Антон билин мөккүһүнэ хайдах хоох гынааты икки быыгыт холор оккуһунан эбит була билин хайдах буолары. А то этиэбит этиэбит онно или этон туохпут дьыала отурка тиийбэт короче. Это Син улааппыккыт дии. Уже өйдөнөр буолбут. Холобура спорт кэмигэр эн хаһан бүппүккүнүй спорттан билигин дьартына жаанда? А мен тохсус кэннэ уже бэйэм бэйэбэр дьарыктанан буолдум. Просто так для себя деп. Тохсуска ол травмаланабын, онно травмам уже уруккаттан дьарыта. Онно тустууну урахпытым. Дьэ, атын оҕо артахана хайылар это да, чэрэ Артур давай дыгыҥҥа паапан тойон хатарыххана да инне. А, антон дьонум наһаа тиэбэттэр этэ. Атын дьон этэллэр оннук баар этэ. Баарта. Аҕан ирдэбэт этэ да? Ээ, ох. Аҕайабат. Да. Дыгыҥҥа кыттабын диэбитигэр туох чаанаабыккыный? Слава дыгын. Аттан. Кыайара улуу диэн аабытым. Туох баайа? Упорный баайа бэйэтэ. Дьарыкка эн бэйэтин 100% уган дьарыктанар киһи хаһан баҕар кыайан диэн толкуйдаабытым. Онтон бэйэм көрөрбүн хайыыр этим. Долгуйан көрбөт этим кыайан кыттарын. Ол иһин бастакы кыттарын уонна иккис кыттарын көтүтээччитим. Уонна бу биһигэр кэлэммин оруомна көрпөр кыайда. Оччо бу үһүс сериятын хаҥарды көрдүн да? Иккиспэр армия атабын, онно хоруйан билиэппин хойутаан ылабын. Көрүмээрибин. Бэйэҥ күрэхтэһиини көрөөччүн да бу Слава кытта күрэхтэһиилэри. Анна улаана бастакы дыгыным баша көрбөтөҕүм. Олох араарым олорбутун да. Антон хоспор хатанан баран олорбутум короче. Антон. Туох чезлери этот кимтэн истибиккин эччэҕинэ хайда түмүгүн? Түмүгүн эдьиийим кэлэн эппитэ. Слава кыайан иһэр диир этэ, онтон хас көрүҥ аайы кэлэ-кэлэ чүйдүк кытынна, оннук маннык диэн кэпсиир. Онтон Слава тааһын түһэрэн кээстэ диэбитигэр вообще соһуйбутум аай. Стресс па хомойуу это соһуйуу буола дии. Онтон главное травмаламматах иһин диэмин эрэ. Антон салгыы ол бастакы дыгынын кэнниттэн кини туох хаалаах бу кэбис тохтуубун диэн этэ да эбэтэр наоборот Ол кини буолан хайдар эдэр буолан буолуо оҕо курдук аҕатын кытта элбэхтик кэпсэтии барбыта. Ыһыах кэнниттэн бэйэлэрэ киэҥ олороннор кэпсэтэллэр буолаа дии. Онтон буоллаҕына ону эдэр буолан аһарыннаҕа дии барда иннигэр бастакы биир ким да киирээт да кыайбат. Аҕа киирээт да кыайбыта, инди курдук хайаабыта, конечно. Аҕа диэн аҕа. Эндиэнэн. Итиэннэ хапсаҕай. Хапсаҕайгаттан били эһиги пианицаҕа хэрбийдээбиккит Пианицаҕа хэрбийдээбиккит онно ол онно көрөн баран хэрбийин үчүгэй этэ хапсаҕайга. Бары табыллыбыт дииллэр, онтон ылтаан кыайдын дииллэр. Туох баар быһын биир кинник дьоннор баалларын билиэн наадыйбаппын. Оттон билин көрдөххүнэ, например, жеребьевката табыллыбыт диир буоллахтарына те же Дьяконов Артему көрүнэ. Наҕыһыбын дьулуһуулларда, Бүлтээби уулларда, элбэх киһини уулларда. Онон ол Артем миэхэ да түбэспэтээбит уоллар бастыы курукка Дьулуска, Маатырнаанапка, Артемҥа ин түбэспит эбит уоллар ин биир соһутуон эт диибин. Билигин табыллыбыт, хайаабыт диэн билбэтим. Дьоннор иһин биир бары күүстээхтэр дии саныыбын. Любой киһи иһин биир инньэ 12 эр киирбит киһи иһин биир күүстээх. Ну, дьоннор иниктииллэрин эмиэ сөбүлээбэтэҕим. Артемнын киссэргэр хас секүндэ киссүүкүн кытта элчибитэ Артем? Уонча инигин да буолуон. Разы көрбүтүн да өйдөөн икырношкутун. Көрөн, Дьиикэй дии. Машаллах хайаҕас булаабыт этий. Чуть ли быһа барар бултун Дьэр этэ хайдахт. Хатылааһын көрдөх олох бу жестко киирэр этэ вообще. Хамныы-хамныы киирэр этэ. Бастаан маннык полосканнан батары киирэр этэ. Онтон булан уже вообще хайаҕас-хайаҕас маннык киирэр этэ. Хайдах хамнаттаҕына киирэр этэ. Туох хана үөскээбит инньэ тохтобул буолбутугар өр бодохтооппут дии. Туох хана кис травмаламатын эрэ диэн биир ханаалар киирдэхтэрэ дии. Оттон онно до конца киирсиэхтээхпит диэн санаабытым. То били ханнык эрэ дыйыны кэсэттилэр диэбиттэрэ. Били инник барааллаҕына биэрдэ дьаһаныахтара диэн бит. Оттон оннук аналар киирбиттэрэ. Олен сүз бырайан ким хайдах буоларынан да. Оттон характерын холбоон киирэн тустуутугар оттон Молодец, Артем. Дьарыккаттан иһин биир спарринг партнерын кини була дии. Пара кинилин тураан ба. Бу тыыҥҥа наһаа бэлэмнэнэрбитигэр былаана дьарыкпыт иһин тус-туспа этэ. Хамаандабыт чуть уларыйбыт оттон. Биһи туспа дьарыктанар буолбут. Билин аҕыйахта мээнэ тутуһан көрөр этитэргэ Зина бэйэтин чувствуйдээспит бэйэбитин. Мартин бля маннык кыратык хамсаа бу маннык проходтур. Аттаһа билэбин. Хайда эрэ тустаҕын уже тэбээриэн гынар диэн мин примерно билэбин. Чугаатан диye. Так кинеми мин чувствуйдаабыт. Атаҕын олох таарыттарбата. Хаста да киирэ сатаабытым. Тэбиллибит аҕай этэр диэн буол. Сүтү чарыттанан. Ити элбэх киһи тугу билиэн баҕарар сөп. Холобур, бу Славалыын хайдах аймахтарый диэн. Ити чааһыгар. Халаабалыым буллаҕына бэйэ троюроднай буолабыт. Мин мин ийэбин кытта кинилэр Коля двоюроднайдар буолаллар. Мин ийэм аҕата онно Слава эбээтэ уола бииргэ төрөөбүттэр. Онтон мин ийэм мин ийэм онно Коля двоюроднайдар буолаллар, ол аата биһи троюроднай аймахпыт. Өскө буккулудум Батыһа атаатым бастаан. Ата ата осеан аймахтарга. Аймахтарбыт Күүскэ аймахтааҕыта. Оттон башы оҕордохпуттан диэби курдук халааба аҕаттым мен халаабалаах оҕордохпуттан бастаан куоракка күрэхтэһэ кэлэр бээрин например кинилэргэ түһэр этим халааба халааба ийэтэ ой Вера диэ постоянно то миин оҕордохпуттан наар атаахтатар даже маннык балыыһаҕа хатаан ийэбин кытта бара ийэбэр атаахтыыр булаатын хайаабаппын халааба ийэтэ миин баран маннык хакалаат атлаһаан хайаа маннык харахпар туох киирбитэ дьэбин киирбитэ Ону наар үчүгэй баҕа сыһыаннаах ийэтэ. Онно билин оҕолорбор эмиэ үчүгэй баҕа сыһыаннаах маннык. Ол кини хайаан иини. Оттон оҕордохпуттан аймахтаһыппылай. Лаавалаа мин наар эмиэ постоянно оҕордохтортон илдьэ сылдьар этим. Биһиэ кэлэн маннык намҥа дьартына хартахпытына оҕо дьон маннык кэлэн залга бассар этэ. Убайбынаан Толиктыын. Онно тутум эргиттэрэ эбитин. Киһибит ынырын ньоҕой башы олох Сөп буолуо диибит. Суох толо сүүстэн таһаарыммын биирдэ эргийэн бүтэбин. Ытыы-ытыы эргийэр этэ. Ата биһи Артемнун туох нырык чугастарбыт наар кэпсэтэбит, хайыыбыт, наар бииргэ дьарыктанар этибит. Наар тэҥҥэ таххан бултуубут. Уонна син биир обычнай олоххо даҕаны наар көрсөн, бииргэ чэйдээн, Холобура, төлөпүөнүнэн мээнэ маннык дьиэҕэр хааман иһэҥҥин Артемҥа диэххин сөп да, просто били туох да темата суох кэпсэтэргэ дорообо хайыы дьаан диэн. Атоннук бүгүн эрийэ хайыы дьаан диэн. Уонна тугу иитиэххин баҕарабын. Холобура буллаҕына Артем онус сырыытын кытынна дии. Элбэх, олус элбэх истиҥ ыалдьааччылаах уонна иккис миэстэ буолбутуттан бэйэн туох дии санаабыккыный? Кыратык били суобас паарты да оо дьэ кыайан истимиин диэн. Тиийэн онно хотторорго бэлэм сылдьыбаккын буойа. Тоҕойум үчүгэйдик кисибититтэн үөрэйим. Ынырык үчүгэйдик киристэ эбээтэ үчүгэй баай формаҕа киирбититтэн. То онно ник түмүктээбитигэр эмиэ үөрэбин. Бу хэттитэ кыттаҕын хэп, онтон бу ахсыс, тохсус, онус сырыыга кыттаргар була эйиэхэ бу кыра киэрдэҕиттэн олох бу оҕон кэриэтэ көрбүт быраатын түһүлгэҕэ үллэстэ кэллэ. Онно хайдах бу киисэргитэр хайдах ханаа киирээччини? Оттон һин биир туох маннык бу дьону даже атын дьону кытта сатаан маннык кыыһы боплопа бырааппын башатан туох курдук бэйэм бии курдук саныыбын например бэйэм ман ону маннык икки сыл хотторо хартыбыт онно көрөм бастаан бэйэм хотторон ханаам түһэн олорор онто бырааппын көрөбүн маннык быраатым эмиэ Ханаата түһэ онтон башыл ыһыраам жестко хаячы переживай диэбитэ. Бэйэм хотторор, онтон быраатым хотторор. Башы олох ис ис дууһабыттан диэххэ сөп. Башы отон мен дьоммор этээччибин кэргэммэр буоллун, кимиэхэ буоллун. Башы олох Өссө өссө куһаҕан. Өссө куһаҕан диэбит курдук. Хотя бы кини миэстэспитэ буолар диэн да. Кини кыайдаа биһэм мин эмиэ бэйэм кыайбы курдук ананабын, например. Онон аар Слава Маннык иһэр хайабытара бастыыр, хайабытара иккис буолар башы олох оннук буолуохтаах дии диэн наар хайааччы. То ол эппитэ иһин биир кэллэ. Оннуттан башы олох туох диэххэ сөбүй? Киһи маннык хатаан эппэт. Тыл тылбына хатаан эппэт эбиппин бии тугу чувствуйдуурбутун. Слава эйиэхэ хайдаҕый маннык киһи быһыытынан хайдах кэпсиэххин эбий? Хаамай хайдах киһиний? Слава я. Эйиэхэ анаан. Лаваны тоһоро бэйэбэр майгыннатабын маннык характерынан тугунан. Оттон наар үөртэх дьон дьоҥҥо маннык сыһыаннаһыахтаах. Мин уже оттон убайдарбыттан ити Толялаахтан, Колялаахтан дьону кытта хайдах сыһыаннаахтарын, туохтарын билэбин моя. Онто лаваны үөрэтэбин постоянно маннык маннык сыһыаннаһыаххын наада инник хайыахтара ийэммин. Лава улаана туох хамнаҕас эмиэ маннык. Так маннык көрдөххүнэ туох диэ жесткай маннык туох стерженнээх эрээри иһин биир олох ынырык хамнаҕас киһи вообще олох ис-иһиттэн бэйэтэ хамнаҕас. Но туох кэмигэр хайаатаххына олох жесткай оҕус диэбит курдук. Сөп, онтон итиэннэ таас, эн холуур хапсайга үһүс буолаҕын, онно оҕото тааска онус бараҕын дии. Эйиэхэ тубулаан быһыта мин ханых прото бартын хоттаан баһын жагат бартын билэҕит 103 метрэ хас хүрбэ хас эрэтэ дии. 104 тиэхтээтим. 104 тиэхтээтим. Эти былаан сыл суругунан оннук хаамын хагалаатын то мин билеме халгыҥҥа баар тэй турар этэ маннык. Кыайыга баҕараллар эрээри ким да улаханнык хаҥырыан баҕарбат, ким да быһа хаҥырыан баҕарбат уонна таас эйиэхэ бэйэҕэр даҕаны Устуктаах да. Арыы устуктардаах этэ буолла дии. Хата Титовпун умуннум уже. Дыгыны кыайан уже нар төбөр баар этэ. Бу хааман иһэрим, түһэрэрим. Оттон блин уже ох диэн таһох уже ханаабаппын даҕаны. Уже кис э бу үс дыымын тааспын көтөҕөн иһэн аҥыы буолбуппун. Уже оннук буолла, номно оннук буолла дии. Ото туох 100 метрэ кэлэҥҥин тохтообутун дии, олорбутун дии. Оҕуһуҥ эмиэ олораадьыгыт. Оҕуһуҥ хаддар өссө Ынырык үчүгэй Онно ити сыырдаах дии. Ити сыырга тахарбар күүрэ аалбыта. Онно атахпыт бура сатыыр маннык. Хаампат короче. Сыстаал бу курдук иһиргэ. Ону сыырга олордохпуна аны тиэрэ баран түспэтэх киһи. Онно түргэнник турбутум. Мээнэ олорон ылбытым. Үчүгэйдик тааспын хайаан бараммын өтөхпүтүм хата турбутум. Оттон сүүскэ кэлэн эмиэ олорбутум. Инньэ оҕоһуҥҥа туран бараммын олорбоппун диэн буолбута дьиинэ бэйэм төбөбөр. Аҕа маннык сыырга иҥ олорообутум. Онтон иҥ куттаммытым үчүгэй олорботоҕум дии. Оттон олортон хонтуруоллуу олорбутум. Оттон сүүскэ тиийэн баран эмиэ олорбутум. Онно чэ эмиэ турбут эрэ киһи диэммин олох дьэ кыра хаалла. Манна кэлэн түһэрэ истэхпинэ түһэри түһэрэ түһэрэн кэбистэхпинэ эмиэ Оттон иһин биир өйдөр туох баар маннык түһэрбэтэх киһи диэбит курдук тахата турбутум. 100 диэн бараммын уу диэбитим олох хататтан кыайар күннээх эбиппин дии санаабытым. Онно иһитэри гаста турда. Оттон 110-ҥа диэбиттэрэ бастаан ааспыт кэннэ. Онтон сүүс ылдьахтааххын диэбиттэрэ. 120 тема ыйыппытым дьидэсэ. Быраҕабын да диэбитим бырах диэбиттэр. Хайдах аастана быйылгы дыгына эн санааҕар? Төһө көрдүгүнүй, төһө долгуйдугунуй? Уонна наһаа оннук бастаан хайдар долгуйуох курдук буолбутун киирбитим таххыбытым ахай онтон кэнники ускуйан хаалбытым. Ити ыстанарыгар соһуйбутум ахай 11 миэстэ буолбутугар. Та ыстанным үчүгэй диэбитэ. Миэхэ эрдэ эрийэ сылдьыбыта. Олох долгуйма эбээ мин олох үчүгэй дьарыгым үчүгэй мин үчүгэйдик кыттыаҕым диэбитэ. Инньэ диэн ичи кыппыт этиссэ. Онтукатын достойно толордо. Икки күн толору көрдү. Толору көрдүм аха. Кэнники уот баран хаалбыта. Таас көт ити обоев таас көтөҕөр уппу баран хаалбыта, ол иһин до конца көрбөтөҕүм. Тон иһин бир уже дьоннор уже эрий да эрий, аҕардылаа да аҕардылаа, Слава кыайда дии дииллэр. Сүрүн да хамтарбаттар суох. О, Слава вообще түөрт саастаах, түөрт түбэс да саастааҕыттан маннык түбэҕэ маннык хос эбээтигэр туохтаах этэ хамскалаах это маннык туох таас баар этэ короче. Ону таһаар этэ маннык гына гына мин Николай Дьяконов үһүбүн дьизи маннык. Аны эбээтэ маннык хараҕа иҥ көрбөт кирилиэскэ олорор таһааран таһырдьа олордоллор эбээтэ кирилиэскэ олорор онно эбээтэ дьарыктыыр этэ. Онно бар чэһэп буолуо манна аҕалаҥын бырах эйин диэбит курдук Наар оннук кыра дааттан оннук хайыыр этэ. Хандар наар күрэхтэһэн, дэриэбинэ оҕотун барытын мунньан күрэхтэһии тэрийэр, каттардаана кыыһырар. Мин олох хайыыбын ыалдьар ыалдьарбар олох ыһыытаабаппын хаһыытаабаппын олох маннык күүрэн баран олоробун. Уонна хасыҥҥытыгар вообще никакая буолан хаалабын. Дэлби көһүйэн игин турабын. Маннык балан хаалабын. Ол иһин ол кэнниттэн олох туохха күрэхтэһиилэргэ барбат буолбутум. Онтон бу Славаҕа буоллаана сытан били түлүпүөҥҥэ сытан эрэбин көрөр буоллаам дии. Ону дьонум манна дьиэтээҕи дьоннорум кэлэннэр хайыылар. Эбэ, утуйа да көрө сытаҕын. Саҥата уотар буоллаам дии. Оннук хайыыбын, ыалдьабын бэйэм. Макартан дыгын бүттэ. Дыгын бүттэ. Хайдах туох санаа киирэр эбитий? Хайда эбитий дыгыны кэгэрдин? Ото ынырык туох буллаҕа дии үөрүүлээх момент буолар. Киһи арылы сылдьар өйдөөбөт даҕаны видео көрөн баран оо маннык кымдырыстар дии кыбыстаҕын. Оттон ытык үөрбүтүм биир хас эрэ сылы быһа үлэлээн үлэлээбит түмүктээх эбит диэн үөрбүтүм. Хас эмит бириэмэ залганаан дьоннору хайаан маннык пожертвуйдаан диэби курдук да. Жертва олук уурааһыннар. Оннук моменнар быһылбаас жесткая этэ. Онотон бэйэн бу биһи бастыгы кэпсиите эппитин холор бу бэйэм баҕа санаалаахпын били Вячеслав ол дыгын онньутун кыйбыт киһи оҕото диэн буолбаккара билин уже Слава Дьяконов дыгын онньутун кыайыылааҕа диэн буолар ба дии. Итэҕэйдин да бу неделя ааста итэҕэйдин да тэбэ итэҕэй дьаан билин. Бастыгы күн кэннэ вообще итэҕэйбэтэх. Бастыы икки хонук итэҕэйбэтэх. Кыйдым ин диэби курдук. Тумуллаана бириэмэ ааспытын кэннэ чэ тыгын кыйдым что ли диэн маннык хайыы олох үчүгэйпиттейин диэн Тэн бинар үөрээччэ. Уоннатан тугу ити хумбар сиэҥҥинэн киэн туттаҕын да? Киэн туттабын аа. Мен сиэттерим бары үчүгэйдэр. Хатта иһиннээхпин, икки хос сиэннээхпин, бай бабушкам. Махтал истин истин баатыллар, үсүө баатыллар. Аныгыска даҕаны эһиги сиэттэр китэһини бэйэлэрин үөрүүлэринэн, бэйэлэрин кыйыларынан эҕэрдэлии үөрдэ артыннар. Баһыыба. Слава булчут уонна куһун хаһан өлөрөр иһин биир уонна миэхэ ыытааччы. Манна кэллэҕинэ кэһиилээх кэлэр хайаан даҕаны. Отой бу бэйэтэ бэйэтин бултун аҕалар. Отой эбээтигэр чугас уол быһылаах. Үчүгэй, аа чугас, олох чугас. Эһээтигэр өссө чугас этэ. Эһээ оҕото этэ. Аа кыйыбын эһээбэр аныгын диэбитэр манна төҥүллэр бар үөрбүттэр хайата. Миин көссүннэр иннэ диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Мэҥэбин иин диир өссө Мэҥэ төрөөбүтү, ээ Майаҕа төрөөбүтүм мин диэбититтэн наһаа үөрдүбүттэн чүчүлэр көссөн эппиттэрэ. Кыайыгын эһэҕэр анаабытын туһунан. Тан эһээм хайыр этэ. Тоҕо дьартанаан иин диир этэ дьартаныма иин диир этэ. Онтон эмискэччи соһуччу буолан хаалбыта билигин эһээбэр анаабытым. Слава кыайыытын эһээтигэр Романов Софрон Романовичка анаабытыттан үөрдүбүт уонна махтанабыт. Эһээбит былаана үйэтин сааһын тухары наарча олоҕу тутуспут киһи холобура биһи олорбутар эмиэ холобур буолбут эбит диэн үөрэбит. Эһини эмиэ спортка кини уйбута буолар. Эһини эмиэ спортка уйбута, оҕолорбутугар эмиэ холобур буолбут эбит диэн үөрэбит. Анда эһээҕит тугунан дьарыктанар эбээтэ аны спорт? Мас тардыһар уонна сылгыларын сүүрүк сылгылары наар маннык хайыыр этэ. Иитэр да? Аха, иитэр уонна хайыыр диллэрий. Маннык сүүрүгү бэлэмниир, короче, күрэхтэһиигэ бэлэмниир. Э, баайар дииллэр. Оны бэйэтэ эмиэ урут эдэр сылдьан сүүрдэр эбит. Анна тохчан астаны астаны это да Эһээтэ көрбүтэ була үөрэр булаачы. Дыгын кыттарын тохчанааччыны. Ата долгуйар этэ, кэтэһэр кыайыны, оны эрэнэр этэ. Оннотон бэйэм маннык кутунааччыбын халаабаттан. Мин наар хадара иккис буолабын хайыбын. Бу бырааппар оннук туох сыстыбатын диэби курдук хаяччыбын ханааччыбын. Ону хотторооччу ити тугу эрэ таас мүччү тутаарыйын. Оннук мин неудачам, например, киниэхэ тиийэр что ли не ону хороор маннык мин кытта дьарыктанар ол иһин баар кыайбата буолуо инде курдук такой да бэйэм буруйдаах курдаһаннааччыбын. Хата кыайда оттон блин уже оннук кутталыйын хоох буллаай. Те биэрдээ биэрдээ. Эйиэхэ эмэтэн эрдэ этэ олорбуттара буолуо дии бу алта күнүн түмүгүнэн Слава маннык иһэр, маннык иһэр уонна билигин таас көтөҕүүгэ примерно бу сүүс үс метриттэн аастара. Биэс киһини кыайдаҕына, онно ол биэс киһини ааҕа олорбут 103 метр диэн этэ. Онно хайдах ол онно Ити сүүскэ чугаһаан баран олорбуттар олох табыппыт, конечно. Дубль два, надеюсь, буолбат неделю курдук. Атын баран аҕарын кытта дьарыктаммыттара тааһыгар үс хатыҥҥа бара сылдьыбыттара көрбүт истибиттэр этэ. Туох тэнитэ хумаарым миллиоҥҥун ыллы. Аха, ити миллион чааһыгар. Хайдах хайдах барар сылдьарый Слава Дьяконов? Тан туох диэххэ. Аҕабар биэрбитим. Там маннык сейфовытыгар ытар. Хаччым бартан наатар. Онно хайдах тратить гынарбыт иин барыта то былааммытыгар баар хайдах туттарбыт оттон кэсээбэтим буолла. Секрет. Секрет. Миллион аҕай хабитта бу ханаан көрдөххө. Иһиллэргэ иһин улахан курдук 1 миллион хаккой харчы. Тон спонсорбуттар эмиэ улахан махтал. Кини хоойт олларта бу 1 миллион да хоох буолуо этэ Онно. Тон туох атын уолаттарга бирииһэ кыра оҕус диэххэ сөп. Тон ити 12 сиин болор уолаттар, 11 сиин болор уолаттар телевизор ылаллар да. Например, сылы быһа үлэлээн, хамнанан бараннар телевизор ылаллара диэн эмиэ тон туох оҕус диэни. Бир уолаттар даҕаны хэпсэһэр буолуохтаахтар дии санаан кытта дии. Дыгын Дыгын онньуута диэн сахам догорутун биир хаамай чыпчаала муҥутуур муҥутуур түһүлгэтэ буолар. Онно холобура хас миллион буоллаҕына Дыгын онньуутугар хэп буолуо этэ Маннык реальный диэбэккэ эрэ били бэйэн санааҕынан. Тон бастыы миэстэ 3 миллион, иккис 2 миллион, үһүс 1 миллион. Уонна дьэнтэн аҕалаан квадроцикллар, мотоцикллар, телевизор оннугар диэх. Түннүк. Чөкө буолат да? Тоннукка баас солоох шейб. Ким дааны туга да ох барбат диye курдук. Онтон билэҕин дии бу сотору кэминэн юбилейный дыгын буолар дии, 30 сыллаах дыгын буолар. Ол онно буллаҕына оттон сурах быһыытынан бастаабыкка 5 миллион уурабыт диэн ханна эрэ истэн ылбытым. Өскөтүн оннук буолар буллаҕына Слава Дьяконова бу түһүлгэбитигэр көрөбүт да. Бу ох буолуо яны. Там материальный өттүн наһаа дьиинаттан кирэппэтэспэтэҕим. Бу мэдээлэр наада диэн онно дальнейшем сыалларым бааллар. Дальше үлэлээн-хамнаан зарабатывайдыам. Дьыала холобура хачытыр буолбата дьыала тугар аатыгар боди. Тон аатыгар ытар. Тон так онно биристэрнээн иһин бир көрдөххүнэ телевизор диэн кыракый оҕус диэн. Тон сыаналаах телевизордар буолахтар диэ. Мин, например, төрдүс буолан бараммын хаска тылаабыппыный? 14-кө да хаска да тылаабытым. Э, бэйэм бирискин дьэ. Ти телевизорбын 14 чаатылаабытым. Онтон бастакы кытаргар эмиэ телевизор ылбынна. Ону эмиэ ол курдук эмиэ тылаабытым. Тан сылы үлэлээн баран, например, билигин даҕаны тан туох буллаа дии. 14 тыһыынча диэн кып-кыракый Сылы дьарыктанаргар чэ минимум да 105 тыһыынча да аһылыккын кытта аахтахха да элбэх буолан Биирдэ кыайан бараҥын олоххун оҥостор диэн отой оһуобай баа. Олимпиада, дьэ дьиннээх олимпиада буолар. Квартира арай турааллаҕына. Танник тиллэр дии, квартира буолан эп тиллэр. Квартира буоллаҕына толох олимпиада буолар ба. Олох таһыма сытаххыта. Жесткая буолар. Дьэ, наконец-то күүтүлээх сайыммыт кэллэ уонна массыына ылынарга билигин саамай кэми үүнэн турар. Дьон барыта үчүгэй туруктаах массыынаны удамыр санаа көрдөһүтэр. Биллэн турар, Дьокуускайга ону булуохха, эрээри ол онно элбэх бириэмэ уонна ньиэрбэ баранар. Көрдөөн булбут небитый некрашенный массыынаҕыт и битый, и крашеный уонна шпакля в круг буолуон сөп. 60 тыһыынча километр сүүрбүт массыынаҕыт по факту 260 тыһыынча километр сүүрбүт буолар. Эбэтэр быдан кыракый харчыга уонна ордук туруктаах массыынаны эһиги Японияттан автомания нөҥүө хакаастыаххытын сөп. Автомания үлэлээн номнуо дьон биһирэбилин ылла уонна күн бүгүҥҥээҥи 500 массыынаны Японияттан киллэрэн турар. Япония аукционун туһунан кылгастык сырдаттаххына маннык. Бу икки тэҥ сыллаах уонна комплектациялаах массыыналар. Биирэ Япония аукциона, биирэ дром. Сыанатын уратыта лаппа көстөр. Эһиги примерно 200-тэн 205 тыһыынчааллы экономиялыаххытын сөп. Ону таһынан Владивостокка уонна Дьокуускай куоракка массыына подборунан дьарыктаналлар. Үчүгэйин куһаанын бартын эрдэттэн быһааран эһиги бириэмэҕитин уонна ньиэрбэҕитин харыстылар. Бу барыта автомания уолаттара. Уонна Ютубка каналлаахтар бу. Массыына туһунан ата-адыйа барытын кэпсииллэр уонна соторутаата Япония баран кэлбиттэрэ. Киирэн подпискалана. Бу үһүс сырыытыгар кыттарыгар көрөн бараҥҥын, бу кэйэрин көрөн бараҥҥын төһө туох санаата киирдэ эйиэхэ? Ол үөрүү-көтүү бөҕөтө этэ. Главное тааһын илдьиэн наада диэн суоттаабытым ахай. Бараммын телефоммар заметкаҕа суруйталаабытым ким төһөнү ылбытын уонна тиийэн аҕалаахха көрдөрбүтүм. Төһөнү илдьиэн нааданы диэн. Үчүгэйдик тохтоон ыйытар этэ. Кыйдым да диэт. Кыйдым, кыйдым. Быраамман былаахтарын тута дьудум. Онно киирэмин куспутум. Ийэм фишкалаахпын диэбитэ. Аһаа, сөптөт маннык туох фишканы диэн ыйыта сатаабыт эппэтэҕэ. Онтон былааны кэннэ кэппитэ. Эт ол киэһэ аһыы олордохпутуна эппитэ. Хас бастакы күнүн хаҕала пятницаҕа киэһэ аһыы олордохпутуна буллаа дии. Онно хасын икки былаахтаах булуон диэтэрэ. Оказывается, биир эрэ кынаттаах киирсэ сылдьыбыт эбиппин. Билин кикаматтаах киирэн сөп. Бу тааспытын бырахтыбыт, быраҕан бараммыт тутатына эн былаахын көрдөөбүтүн дии. Тутатына былаахын көрдөөтүн, канаттаргын көрдөрдүн, уонна бу борсовка устааһын чааһа. Миэнньэ көрбөтөх эппин, өтүнэ баһаалыста кэссээрэ. Тун туох диэбитим наар аймахтарбар биирдэ кыайыам да бүтүөм диир диир этим. Бэйэм эмиэ диир этим бэйэбэр. Дыгынынан эрэ хайдыбакка, атыҥҥа эмиэ хайдыахпын эмиэ баҕарабын. Үлэ чааһыгар, оттон туох инниэххэ. Аҕам айанныырыгар ииннаар оҕотох дии, айанныыр. Оннук ити Сканиялаах, оннук улахан көлүөһэлэри көлүөһэтэ тэһиннэҕинэ бэйэтэ оҕотох олоруттар хайыыр. Онно илии-атах буолуохпун баҕарбытым ыраатта. Дыгыны кыйдым даҕаны бассабын диэн хайыыр этим бэйэбэр ин биир да киниэхэ эмиэ этэр этим бассыбаккын диэччинэ ыарахан диэн тон биһитини харыстыыр буолан наар аһынар хайыыр дьэнник билиһин сөбүлэспэт этэ. Тон бу бүтэһик бириэмэһин хайыттым быһалаах. Быйылгы настройкаҥ хайдах хааламмытай? Туохтан? Тон бу үһүс сырыыбын туох баар үһүстээх диэммин олох дьарыкпар 100% үлэлээн, режим тутуһан, толо барыта 100% оҥорор этим. Та режим тутуһарым диэн иһин биир орох момеҥҥа утуйбаккын ээ киһи бииргэ ин утуйаан. Только оннук ким биир восстановись буолан турар этим. Бу тан элбэх киһини маннык пожертвуйдаан дьарыкпын эрэ ханааннаар тан кэллэ быһалаах диэн Били интервью этэргэр туох чиэтин били дьон таҕыстаҕына хаатаатаҕына били оны хайдах туш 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 киһи баттанар хайыр диэтин дьэ ичин тикээн хайдах кыйдыгыны Интикэйим буллааттан бэйэм бэйэбин кытта наар хайыр этим маннык кэпсэтэр этим. Слава эн Инник кыбыстан ньууртаххына хаһан да дыгыны кыайан уоҕа диэтим бэйэбэр. Эн наоборот дьоннортон күүс ылан бырааһынньык курдук киирсиэхтээххин ыһыах, бырааһынньык диэн хайыыр этим, бэйэбэр наар этим, этэр этим, эркилээ тураммын наар маннык. Ассыр да буоллун, киэһэ буоллун наар кэпсэтэр этим. Онтон уонна улаан атта Онтукан түмүктээх буолбут Оннугар онтукам түмүктээх буолбут ыратта үөрдэҕим дьэ. Оттон олох кыбыстыбатаан наоборот заряд биэрэр диэх. Үчүгэй баайбыт наоборот инник. Оннук бээ Дьонтон күүс ылар диэ хаамай. Түһүлгэ оннунан оннаар. Онно публикам көмөлөстөҕө дьиҥинэ инник ыһытаан-хаһытаан балейдаабыттарыгар күүс көмө буолбуттарыгар улахан махталбын тиэрдиэхпин баара. Бастаан били туохтуурун саҕана били сатаан саҥарбат, маны ити туохха вопрос биэрдэхтэринэ кыайан эппиэттээбэт иҥин этэ дии. Аан бастаан кыттарыгар бу хырыыга көрөн бараммын олох наһаа астынным, публикаҕа оонньуурун көрөн бараммын. Уже олох атын киһи, атын Слава. Дыгыннаан бүтэбин дии холор баһаарны ыллын дии билигин. Ол онно тох диэбитэ яҕан. Бэйэм билэҕин диэбитэ. Бэйэн карьеран. Кыратык били онно кэмсинэ-кэмсинэ төрдөтөр. Тон кыратык хай манна үтэн анньан көрөрдөттөн Слава кыратык хайа тоһунньан онтон күһүн кэпсиэ. Харазы бүтэбин диэппэр. Ол иккис хонук бүппүтүн кэннэ харазы михаталга тиийбиппит. Хаталга тиийбиппит, онно диэн эппитим. Бүттүм диэммин. Онно араас туох диэбитэ. Бэйэн билэҕин диэбитэ. Бэйэн доруобуйан, бэйэн олоҕун, бэйэҥ карьеран диэбитэ. Аразы поддержкалаабыттара. Ийэм эмиэ оттон аразы сөбүлэспитэ. Бу Слава саха многорыттан тохтуубун диэбитин хайдах ылыммыккыный? Оттон туох була биһэ барыбытыгар туох олус. Например, мин бэйэм сылдьан мин ис сүрэхпиттэн хахылыы таҥастаа манна сылдьан бырааппар иһин балейдыахпын баҕарар этим ба. Өссө маннык мин секреппин хаанаа хайаапыннаа халаабаа например маны витамин иһиэххэ наада короче онтон бараммыт тугар алыахпытын наада бэйэм тугу хайыыбын ону киниэхэ эмиэ этэбин например хаперниим курдук хайаабаппын хаперниим курдук эту бартын кистии хайыы дьиэм этэ ое оннотон бырааппыт тохтуурун диэбитигэр хомойдоом диэһин бир мен анаабар биир-икки сылынан ахтамман кэлиэ дьаһаныыбын тохтообот дьаһаныыбын чэ эһиил баас тохтоото тохтуо но иһин биир Кэтэтэ. возвращение баар буолуо. Өссө быйыл ынырык опыттардыбыт, хайаатыбыт. Онно өссө мин, например, бэлэмнэнэр эмиэ большой жестко хайыам, көмөлөһүөм. Бу бэс ыйын түрбэ үс күнүгэр Алексей Уваровскай кыттыбат диэн буолла. Дьэ, сурах биллэр, эне истэн бараҥҥын туох тианаабыккыный? Оттон туох биир анаалар киирэллэр бу биир улахан фаворит туох буолбута. Кини баара эбит оллар, например, биир хаттыынаны уларытар. Оттон киһи туга оһох, страховката оһох диэххэ. Арай биһи эмиэ оннук булаалыкпытын эмиэ эбит. Онтон холор үөрүү хомойуу киирбитэ да үөрүү киирбитэ. Биһи обоек Колялын олорун аатабыт билбиппит ону тэҥҥэ. Ону хомойдохпут дьэ, конечно. Сылы быһа үлэлээбит уол биир улахан күрэхтэһииттэн суох буолаабыта эмиэ кыһыылаах. Ата бэйэҕин холобура Уваровскайга анаан эмиэ иитэ сылдьыбытым буолуо да? Киниэхэ анаан бэлэмнэммитин да холобур бу киирсэргэ. Иһин биир ити 12 уолу барыларын билэн баран иһин биир бэлэмнэнэ. Ача били Слава Именно киниэхэ эрэ диэн буолбакка иһин биир элбэхтэр дии. Онно многовориннан тох бу дыгыннан би тохтугун диэн эппитигэ тох тиханаа киирбите олор хуу диэбитин да өтөр. Тоққа уже үс қатынтан келен баран хаятаахпытча үс күнү баһа саталга олорбуппут. Анна сибээс иин улахан хоқ була дии. Ол иһин хаябыппыт били коракка киирэн баран уже киэһэ уже хомунан аразы киирдэхпит ти коракка аны киирбиппитин кэнниттэн интервьютун көрбүтүм. Бэйэбит бу дьиэ кэргэн группатыгар интервью ыыппыттар этэ. Онно көрбүтүм, онно о, дьэ, тоҕо тохтоотор тохтоотой дии санаабытым. Хайа онтон вообще утуйбатаҕым. Ол үс хатынтан кэлэн баран алта алта аар чааска дылы YouTube хастым, интернет хастым, Инстаграм хастым, индия курдук интервьюларын көрдүм мин онно. Антон Славаҕа ватсаптаабытым дии, Слава. Сарда самое хөпкө решение оҥорбут эбиккин диэбит. Онно Слава туһунан тугу кэпсиэххитин сөбүй? Хайдах хайдах сиэний Слава? Славаҥ диэн адьахай туох чукка киһи буолла дии. Эбээ диэбитинэ сылдьар. Урут кыра сылдьаннар оттон дьэ манна наар биһиэхэ кэлэн хайылыыллар. Ону ити Артур, Афоня ити улахан кыыһым уола уонна Слава бары ырыллатаа курдуктар этэ. Олор кэлэннэр манна миэхэ дьэ уһун сайыны аны дьэ сөтүөлэтэ киллэрэбин. Аны бастаан өйдөөбөккөбүн оччолорго били килиэппитин бэйэбит оҥостор этибит. Ону ол килиэппин таһаара ууран бараммын оҕолорбун илдьэ сөтүөлэтэ киирдэһэм дии. Дьонум тахсан да бэт. Дьэ нэһиилэ-нэһиилэ дьэ туохтаан аҕай тахсыбыппыт тахсыбыппыт килиэппит бүтүннүү остуол үрдүгэр тиэстэбит барыта остуол үрдүгэр түһэ аабыт. Дьэ ону ити маарыҥҥаттан эбээ тылын истибэтэххит. Аны билигин килиэппитин буһараман биирдэ барабыт диэн. Условиебыт оннук буолла. Дьэ оннук барар этибит. Аны эбэһээт таратайка соһон бараллар. Көрдүүк бу дэриэбинэ хайдах ордук уһунун. Үһүөн биирдии таратайкалаахтар, аны эһэлэрэ буолла онон били туох абыраат таһаар, уу таһаар дьэ ону сүтэрэн биһиэххит диэн аны эһэлэрэ кистиир. Онно кистээн баран оттуу барар буоллаа дии. Син биир булан ыланнар дьэ ол таратайкалары тохон илдьэ бараллар. Ону дьэ сүтэрэн биһиэххит игин диэмин хайыыбын уһу буолуо сүтэриэхпит суоҕа төттөрү аҕалыахпыт. Бэйэ-бэйэлэрин таһаллар да. Суох. Бэйэлэрэ оннук үс таратайка дьиэһигэр баарын ону барыта үһүөннэрин үһүөн соһон бараллар. Массыына массыына курдук оттуллар быһыылаах. Бу итиэннэ спорт спорты букатыныы быраҕаан эбэтэр тоҕо эрэ халҕыы ханнара барыхмааран. Мантан хайа тэһин биир формум тута дьэхмаарым мастардыһын аҕалын баҕар диэхэниҥ. Маска киирэ булаххана хаска киирэ гына? Оҕуһун киилэ или тоҕуһун дии кэрдинэн көрүө. Тоҕуһуҥа дьулуһун кэтэһэрдэ. Дьулус эмиэ. Натайан тоҕуһун буллаххына киисэҕин ба? Тан улаханнык аҥарбаппын эрээриттэн. Тэн күүстээх дьоннору кытта кииссэн киһи айдар. Уонна маска холобура туох чугас дии? Аан дойду чемпиона. Аан дойду муҥутуур кыайыылааҕа диэн. Улахан титуллара да. Күүстээх аттыла. Мас тардыһына ити халгы барабыт дии. Итиннэ халгы барабыт уонна төһө өр спортсмен буолуом дьаһаныгыный? Хас сааскар спордунан дьарыктанар былааннааххыный? Мин Оннук улахан уһун былааным суох чиинэ. Максимум до 30 буолуо диэхинник. Хүрбэ аҕыс 30 ити район диэкиннэ. Хүрбэ аҕыстан иин бүтэрим буолуо вообще олох. Ча ол ити хүрбэ аҕыскар отуккар олох туох баар туох калларын бартын ылаһатыргын ылаҕам. Оттон үлэ үлэлиэм бастаан, онтон биллиэҕэ. Оттон үлэбин сөбүлээтэ үлэни сөбүлээтэхпинэ үлэҕэ хаалыам дии. Тахамам киирээри тураммын иин этэбин. Туох эмоция эмоциялаабакка хайаабакка хайабыт да кыайдын, но ол кэнниттэн эмоцияны көрдөрүөхтаахпыт диэн наһаа оннук буолар. Например, кыайан маамыт күүстээх буолар. Мин, например, халаабыны кыайдахпына, кини миигин кыайдааны бэйэбит күүстээх соперниктар буллахпыт дии. Аны киһи үөрэр, хайыыр буолар жестко. Оннук эмоцияны көрдөрбөппүт, например. Били футболга урукку клубкар кэлэҥҥин гол киллэрэн бараҥҥын үөрбэх Аа, оннук курдук эһэ. Оннук курдук оруолуна. Хайдаҕый Слава? Эйиэхэнэн. Кини хаамай хайдаҕый? Кини хаамай хаһан даҕаны тохтообот. Кыыһырбат, наар үөрэ көтө сылдьар, постоянно көмөлөһө сылдьар. Аһаан бүтэн баран иин туран баран хаалбат хайан да иһит суйсан иин баран бартын да конца оҥостон баран бараар диэн курдук. Уол оҕолоох Маманы сылдьар. Уол оҕолордоох чүчэ хаан да кирдээх дьаҕын кэлбэтэҕим. Бартын көмө хомуйа сойото сууйа сылдьаллар. Эйигин тугунан эҕэрдэлиэх баарым сөп бу историяҕа олох күүстээх тугу көрдөрдүгүт? История оһуота дии, спорт историятыгар бу Дыгын Анютугар. Дыгын Анютун Кайла Николай Дьяконов, ол кини төрөппүт уола кэлэн Дыгыны эмиэ ылар диэн. Ити историяҕа бу бастакы туох буолар? Көстүү буолар. Онон исини бу, бу токкуйдаан кэнниги токкуйдаан көрдөххө итинник астыкчы билиэн холур эн оҕолон бараҥын эн оҕон ыллаҕына ото эһиги ааккыт манна олох дыгын диэн буоллар олох аразы тутан эһини ханыр буолаллар. Ити туһунан кыратык ханаан ылбытын да Тон мин арай э арай булду да биир оҕоҥҥо Тон оҕолоннохпуна бэйэтин быыбара мин онно кинини Олох обязательно дыйньык исиэхтээххин диэн хайыам уоҕа бэйэтэ инник дыгыны көрөн хайаан улааттаҕыныттан выборын хайыы буллаамчы убаастыыр эрэ буллаамчы оттон манна ыстаныыга биэриэм этэ бастыы көрүҥҥэ Ата кэтэһэбит, оҕолорбун кэтэһэбит, аны хүрбэ, хүрбэ халааһарын кэтэһэбит уонна көрбүт киһи, илэ харахпытынан көрбүт киһи олох дьоллоох дьоммут диэн хаана этииппа. Биһи кыра көрөөччүлэрбитигэр билим бу уонна бу видеоны көрүөхтэрэ, бу быйыл көрүөхтэрэ, эһии көрүөхтэрэ, 5 сылынан, 10 сылынан көрүөхтэрэ онно. Ол эми Дыгын Ньютон инники муҥутуур кыайыылааҕа баҕар көрө олорор буолуо. Онно ол уолга холобур туох диэн тыл этиэх баарааный? Буолуон иннинэ да. Чемпион буолуон иннинэ да. Дыгын чемпион буолуон иннинэ. Хайдах гынан чемпион буолуохха? Туох диэххэ да, эдэр көлүөнэ уолаттарыгар да Тон наар чөл олоҕу тутуһа дьин оннук маннык куһаҕан туохтар эккирэтимэн клуб оннук маннык аргыны вообще олоххутугар суох оҥоруоххутун наада дии саныыбын. Ити вообще туһата суох бириэмэ барыыгыт. Уонна то лучше ол клубтуур аргылыыр бириэмэҕитин лучше ийэлээх аҕатыгар бириэмэтэ анаан Оттон олох диэн биир туох бу кылгас анаан лучше чугас дьоҥҥутугар ол бириэмэни анаан диэн этэбин. Ийэлээх аҕатын истэ сылдьын, чугас дьоҥҥутун истэ сылдьын. Кимиэхэ майгынныыр диэххиний Славаны? Слава мен улахан уолбар майгынныыр. Дьоннор мына түҥүлэ мине дииллэрэ. Үт-үччү Толик курдук дииллэр. Наам майгынны дииллэр. Эһиэхэ эһиэ хааҥҥыт дииллэр. Аны не диэбэппит. Мин күстээх бараатым диэн хайыыбын. Киһи эрэнэр киһитэ. Отон туох баарыгар барытыгар миэхэ эмиэ көмөлөһөр булаадьы. Дьиэ ремоннааһыгар, тугу эрэ ыараханы таһааһыҥҥа, даже маҕаһыыннаан кэлэн баран Славаны ыҥыран үһэ таһаар дии курдук. Наар баар. Олаһа кэллэҕинэ дии курдук. Наар баар. Куруук аттыбар сылдьар чугас быраатым буолар. Ылһаамы чугас киһи Даже табаарыстарбытаар чугас киһи Барыта через него ааһар. Кини да проблемалар орохторо миннен ааһарба. Потому что кыра эрдэхпититтэн олох бииргэ улааттахпыт. Бииргэ ньүртүбүт, бииргэ охсуһан хайаан. Элбэхтик хоспукка Элбэх, баҕалаах. элбэх, элбэх проблеманы ааһан. Хаамы чугас киһи буоллаа дии. Слава кимиэхэ майгыннырый? Ийэтигэр да аҕатыгар да? Аҕатыгар майгыннырый. Хаатыска көрдөрүөм. Ровно иккиэн түспэ хаатыскабыт уонна Слава кыһын түспэ хаатыскабыт. Үтүкчүлэр да. А то хаддара Слава ырдаҕана ин майгынныр эбит. А так фигурата эһээтин курдук. Мен аҕабар майгыннар, хаамара ровно. Уоннатан буолуохтаан курдук уже номно манна үгэс быһыытынан биһиги ыҥырбыт ыалдьыттарбытыгар кыракый тутуур бэлэхтэрдээхпит. Ону уллаҕына Слава Дьяконов борсуокканын уурбутун көрбүппүт. Ол борсуоккатын убайа номно ылбыт буолуохтаах. Уонна инник диэн тураммыт уолбутугар булаанан бу билигин номно бэрт улахан таһымҥа таххыбыт хас биирдии спортсмен бары таптыыр убаастыыр тэрилтэлэртэн Бамай диэн тэрилтэттэн эйиэхэ бу кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баара. Размергин таптыбытын диэммит эрэнэбит бэйэбит. Бу улаан Бымай Рашыттан эйиэхэ анаан бу кроссовка биэриэхпитин баарабыт. Итиэннэ манна бу майка бар. Майка. Онон кинилэр онно та кинилэргэ кинилэргэ махтар булла. Бумай Раша да? Улахан махтал. Хатан арыллар да билигин? Аха, арыйан көрүөххүн баара. Бу пакета туох оригинальный оҕус эбитти. Оһуой ди. Размеры хасыһый? Төрдүн икки курдук буолар. Төрдүн икки. Марын ағыттан әрие жиппытын хас тиибит. Төрдүн икки быһылаах тиибитэ. Төрдүн икки олохтаах тиибитэ. Бу туох да марафонскай дии. Аха, били беговой да. Сүүрүк Беговой сүүрүктэр бары. марафонскай быһылаах дии. Душата үрдүк оҕус. Таманы үчүгэйгэ кэтэйим бу. Олох дьарыккайын ыытыам уо. Сымнаҕас иинэбит. Сымнаҕас коробкалаах ырыттаххына киһи да таалайбат. Оннук таал. Уонна цветное олох үчүгэй. Сөп, Слава, оннуттан эйиэхэ бу хамаанда аатыттан, тус бэйэм ааппыттан өссө даҕаны үрдүк дабайыылар баҕарабыт. Эн эппиккин, атын эппиттин курдук ол Дыгыҥҥа кэл, Дыгыҥҥа хайаа диэн биллэн турар кырдык хомуйбуппут, суох буоларгыттан эрээри бартын бэйэм билэҕинэн олоҕун эн суолун. Онон ата эйигин мас тардыһыы диэн эмиэ биир саха төрүт бары таптыыр дьон быктыыр көрүннэригэр кэтэһэбит уонна оттон аан дойду чемпионана буоларгар баҕарабыт диэн тураммыт. Маска Эйигин эмиэ күтэбит. Биһи эмиэ баар кэлиэхпит эттэ. Сөп, Слава таханан биһиэхэ Дыгын чемпиона! Чэ, бастыгы интервьюттан арыйатын да. Атын бяу. Уже бастаан кыртык салыбыраан ылан баран уже нормально. Үчүгэй. Дьэ, дьэ, маны кэтэн көрүй баһаалыста. Маны хата доҕорбор Кеша бэлэхтиир эппит. Кэл Кеш. Тон өйдөөбөккө хааллым дьэ. Бастаан тон бумаары хаса да кэсэпиппит тиэмэ. О, атахпыттан аһа дьааламмыт тиийэппит бу. Маска ыстырыйа тутулга Аны өйдөөн кэллим бытта. А, бу маны Посидневка кэтээн бу. Дьарыкка да сүүрэргэр мин баар тохтоолум дии Ынырык улахан көмө буллахтара дии бу доҕотторум. Маарын доҕотторбун умна эспин дии. Доҕотторум дьиинэ ынырык элбэх эмиэ көмө оҥоро сылдьаллар. Наар дьарык, дьарык аайы наар массажтыыллар, хайыыллар. Бэйэлэрин массажтаппаттар даҕаны диэбит курдук. Наар аттыбар бааллар, наар поддержка ыллылар. Билигин бу доҕорум, наверное, заслужил. Братаҥҥар биэрдин да, Окся, бабыта, а? Энеке ти дарбасап. Чакусин гадар. Оттар, Уоллоҕо уулатан, сиинэтэ ситэн, буутун этэ.